Diyos marahay na banggi sa indo mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likaya ng paggamit ng cellphone, pagpicture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po kita. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day may nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kay ni naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan asin mga pagrugarin sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Please all rise for the Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marahay na banggi sa indo mga tugang. Ngunyan ang ikaduwang Domingo nin Kwaresma. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat by the following: KYCIR Pharmaceutical Company, Alpapara and Manata Family, Elisha Faith Año Nuevo. Thanksgiving for all the blessings received by Mendezabal family. Special intention for protection and speedy recovery of Vian Gabriel Espes by Dolores B. Quinones,
for healing and fast recovery for Ana Maria Pavia by Mendezabal family. For the eternal repose of the following souls, for the soul of Edmond, offered by Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family, for the soul of Thomas, offered by Dolores B. Quinones, for all souls offered by the following, Mendezabal family and Lujenio family. Banwanin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton an awit sa pagpoon. Isabay ta sa misang ini ang pagrumdum para sa mga nagadan sa gyera sa Middle East.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Enot na aldaw kan bulan nin Marso, yaon kita sa ikaduwang Domingo kan Kwaresma. Ang tuyo ta sa laog kan panahon na ini, magpreparar para sa Holy Week. Sa Biyernes Santo urog na, mahihiling ta ang pagtios kan kagurangnan. Pero bago ka iyan, ipinapasiirip sa tuya sa Ebanghelyo ngunyan ang pangako nin langit. Punan ta ang selebrasyon, akuon ta ang satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nagtugon ka sa mo, na hinanyugon ang namumutan mong aki. Pagkanigo ang pabasugon kami sa buot kan sa imong tataramon, tanganing huli sa malinig na espiritual na pakasabot, mag-ugma kaming magmansay kan sa imong kamurawayan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pag-apod kan Diyos ki Abram na maghali sa iyang dagang iniirukan, asin magpasiring sa lugar na ipapahiling kan Diyos sa iya. Ang simbag ni Abram, gawin nin may hararom na pagtubod asin pagkuyog sa Diyos. Nagtubod siya sa promesa kan Diyos, dawa dai niya aram kung ano ang mangyayari nga pit. Iniimbitaran kita na maghurup-hurup kan sa tuyang pagsunod sa pangapodan kan Diyos. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Henesis. Tinaraman nin kagurangnan si Abram. Bayaan mo an sa imong daga, an sa imong mga kadugo, asin an harong kan sa imong ama, dangan magduman ka sa dagang ipapahiling ko sa imo. Gigibuhon takang sarong dakulang nasyon, bibindisyonan taka asin gigibuhon kong bantog an sa imong ngaran, tanganing ika magin sarong bindisyon. Bibindisyonan ko ang mga mabindisyon sa imo, asin isusumpa ko ang mga masumpa sa imo. Sa paagi mo, bibindisyonan ko man ang gabos na nasyon sa daga, kaya kan 75 na ang edad ni Abram, binayaan niya ang Haran, susog sa itinaram sa iya nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Huli tatutuo ang mga tataramo nin kagurangnan, ang gabos niyang gibo masasarigan, ang kagurangnan namumuot sa katanosan asin sa hostisya, ang daga pano kandanay niyang pagkamuot. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Binabantayan nin kagurangnan ang mga natatakot sa iya, ang mga naglalaom sa danay niyang pagkamuot. Iliniligtas niya sinda sa kagadanan, sa panahon nin gutom, sinda sa iyang binubuhay. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Ang samong kalag naglalaom sa kagurangnan, siya ang samong kalasag asin tabang, mapasamuya lugod ang danay mong pagkamuot kagurangnan, mantang ika ang samong linalauman. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Sa ikaduwang babasahon, tinataraman ni San Pablo si Timoteo na dei masupog kan pagtios nin huli sa ebanghelyo. Pinapagirumdum niyan kita na an pangampodan hali sa grasya kan mahal na Diyos, bako hali isa sa tuyang sa diring kakayahan. Huli ki Kristo na daog ang kagadanan asin nagdaranin buhay asin paglaom. Sinasadol kita na maging dayupot asin maisog na isabuhay ang Kristiyanong misyon. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo ki Timoteo, mga namumutan, kaya dai ka masupog na magpatutuo para sa satong kagurangnan, dai mo man ako ikasupog, ako na nabibilanggo para sa iya. Kundi akoon mo ang sa imong kabtang sa mga kasakitan dahil kan marahay na bareta sa tabang kan kapangyarihan nin Diyos. Ilinigtas niya kita sa kainapod tanganing maging sa diri niya, bakong huli kan ginibuta, kundi huli sa sadiri niyang katuyuhan asin biyaya. Ang biyayang ini itinao niya sa to ki Kristo Jesus, bago magpuon ang panahon. Alagad ipinahayag na ngunyan sa to, huli kan pag-abot kan satong paraligtas na si Kristo Jesus. Dinaog niya ang kapangyarihan ning kagadanan, sa paagi kan marahay na bareta, ipinahayag niya ang buhay na daing katapusan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis nin anom na aldaw, ipinag-iba ni Jesus si Pedro sakaan magtugang na Santiago asin Juan sa ibabaw nin sarong halangkaw na bukid. Kanidtuon na sinda sa ibabaw kan bukid, nahiling ninda na nagbago an itsura ni Jesus. Nagliwanag siring sa aldaw an sa iyang lalawgon, asin nagkintab sa kaputian an sa iyang bado. Dangan, nahiling ninda si Moises saka si Elias
kaulay si Jesus. Kaya, nagsabi si Pedro, "Kagurangnan, marhay na uya kita digdi. Kun buot mo, magibo ako nin tulong payagpayag. Saro sa imo, saro ki Moises, saro ki Elias." Nagtataram pa si Pedro, kan lindungan sinda nin maliwanag na panganuron. Dangan, sarong tingog, hali sa panganuron, ang nagsabi, "Ini an aki kong namumutan, na ikinakaugma kong gayo, dangugan nindo siya." Kan madangog ini kan mga disipulo, nagdapa sinda sa pagkatakot. Alagad dinulok sinda ni Jesus, dinutan asin sinabihan, "Tumindog kamo, day kamo matakot." Pagtingkalag ninda, mayo sindang nahiling, kundi si Jesus sana. Mantang naglulugsot sinda hali sa bukid, pinagtaraman sinda ni Jesus, da inindo ipag-usip sa maskikiisay man, ang nahiling nindo, sagkod na an aki nin tawo, mabuhay liwat. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. ano daw po kung totoong may langit? Is heaven real? Hinahapot ta, ang hapot na ini, kadaklan na beses, pagyaon kita sa mga dipisil na sitwasyon. Pag-igwang naghihilang sa pamilya, pag-igwang magagadanon, pag-igwa kitang namumutan na nagagadan, pag ang buhay garubakong patas, kung pagmati ta magabaton ang satuyang mga inaagihan sa buhay, kadaklan na beses napapahapot kita. Totoo daw na may langit. Is there heaven? How about you? Do you believe in heaven? Yes. Sana may langit. Sana may langit na dipisilon po ang buhay sa kinakban. Sana may langit dahil ang kinakban na ini bakong patas. Sana may langit dahil sa kinakban na ini kadakol ang mga maray na tawo na nagtitios. Sana may langit tagusto tang maniwala na bako sa naini an igwa. Gusto tang magtubod na igwa pang mas magayon digdi, na igwa pang madatong. Dear friends, our gospel this Sunday is a comforting gospel. Sabi ta sa kapinuunan kan Santa Misa, nagpipreparar kita for the Holy Week. In Holy Week, we will see Jesus suffer, but not yet. Let's not go there just yet. The gospel this Sunday is comforting. It's inspiring, encouraging. Sarong aldaw, dinara ni Jesus sa sarong bukid ang 3 of His closest apostles. We know that there are 12. But in this gospel episode we read, ang kaiba niya are the 3 closest ones. We know them, Peter and the brothers James and John. Ini ang pinakaharani sa puso ni Jesus. And one day, He invited the 3 of them and went up a high mountain. Pag-abot duman, nasaksihan ninda ang sarong bagay na daipanahiling kan ibang disipulos. They saw Jesus change in form. Ang kagurangnan, sabi kan Ebanghelyo, nagliwanag ang pandok, kasing liwanag kan aldaw. Ang bado niya, naging mapution. Sabi sa sarupang version kaini, mas maputi pa kisa kayang labahan kan sisay man na paralaba. And there was a bright light. They were covered with beauty and splendor. We have a name for this mystery. We call this the Transfiguration.
It's a familiar word to us because every time we pray the Holy Rosary every Thursday, we pray about this mystery. But what does it mean? Natatakaipuhan magpahiling ni Jesus na mapution, maliwanagon, kaiba niya si Moses to represent the law and si Elijah to represent the prophets. Why show them to the 3 apostles? Dahil aram ni Jesus ang masunod na mangyayari. Aram ni Jesus na paglugsot ninda hali sa bukid, mapuon na ang pasyon. Their master will be rejected. Their master will suffer. Their master will be crucified. Manluluya po ang buot kan apostoles. Matago sinda. Matatakot sinda. Tabaad madamay sinda. Baad sinda man ipako sa krus. Jesus knew that this was about to happen. Kaya bago pa mag-abot ang pagpako sa krus, ipinasirip na kan kagurangnan ang langit. So to answer our question at the beginning of our reflection, may langit ba? Igwa. Nasiirip ni Pedro, nasiirip ni Santiago asin ni Juan. On that day of the Transfiguration, they were able to take a glimpse of heaven. Pinapahiling ni Jesus na ini ang dudumananta, iyo ini ang pangako. Pero bago ka ini, kaipuhan magtios. It's as if Jesus is encouraging them. May maabot na kulugbuot, may maabot na pagtios, pero dai ka mo magsuko, dai ka mo magpadaog. Pangako ko sa indo, may langit na naghahalat. And so what was the reaction of Peter? Peter was overwhelmed. Kung kita man garo, pahilingan kan langit, baad gusto taday na maghali. And that was exactly the reaction of Peter. Peter said, Lord, it is good that we are here. Digdi na sana po kita kagurangnan. Mapagibo po ako nin tolda o payag-payag. Tigsararo po kita. Lord, magayunon po. Digdi na sana kita. Heaven was so beautiful that Peter did not want to leave. Pero sabi kan kagurangnan, Pedro, dai pwede. Kay puhantang mag-uli. Kay puhantang maglugsot. Dear friends, this is the message of today's gospel for us. Pinapahiling kan kagurangnan na anuman na pagtios, may langit na maabot. Aram ko po, nagabus kita digdi, may pinapasan. Igwa ako, igwa man kamo, lambang saro digdi sa tuya, igwang inaagihan na pagtios, sigurado po kita. But the Lord assures us that heaven is waiting. Dakulaon po ining marhay na bareta para sa mga tawong may hilang na makuri. Kunigwa kang hilang na daina nauumayan, mapangajik ka na. Sana may langit. Magayon ining bareta para sa mga tawong may kapansanan. Kasubago may nagkomunyon. Saro sana ang braso. Hinuhungit ko kuta na. Sabi niya, Father, sabi ko, sorry. Dahil niya man palan maihuhungit ang ostya. Tasaro sana ang kamot niya. Dakulaon na marahay na bareta ini para sa mga tawong inaapi sa kinakban na ini. Sa mga tawong dai nagkakamit nin hustisya sa kinakban na ini. Salamat sa Diyos ta may langit. This is beautiful news. Dahil para sa mga tawong ang kinakban na ini kulang, makanos, daing paglaom, bakong pantay ang oportunidad. Salamat sa Diyos, tabako lang ini ang kinakban. My dear friends, this world, this is not our home. Kaya okay lang kung bakong perpekto, wala pong makuko ang perpekto sa kinakban na ini. No perfect people, no perfect family,
No perfect harmony, no perfect justice, wala po kaiyan digdi. Maray na lang, tabako lang ini ang kinakban. The Lord tells us, this is not our home. Kaya, da ipakakomportable sa kinakban na ini. Da iman kita madanay digdi. Life is short. When you reach the age of 60 and 70 and 80, you begin to realize how short life is. Kaya, pag naaraman mo na may langit, babaguhon kainian sa imong paghiling, babaguhon kainian sa imong pag-uugali, may langit palan. Kung may langit, it will inform the kind of decisions that I make every day. Kung gusto ko palan magpalangit, kay puhan kong maging marhay, mabuot. Kay puhan ko palan maging masinunod-sunod sa Diyos. Taano man na dai ko makakamit sa kinakban na ini, itatao duman sa langit. Kaya bayain na po, kung sa kakasurog kan hustisya, dai tayan makamit sa kinakban na ini, may langit po na naghahalat. Pabayain na po kung bakong parantay ang oportunidad sa kinakban na ini. Dawa anong pakilaban ta na pantayon ang gabos. Salamat sa Diyos. May langit. Iyo ini ang kagayunan kan marhay na bareta that Jesus suffered and died and rose again from the dead. Maray na lang nabuhay sa giraray. Takundai, sayang po kainigabos. But the Lord rose again from the dead to show us a pattern of life. Iyo man po anaako unta dahil binunyagan kita sa ngaran niya. Kita man matios, kita man magagadan, but that is not the end. May naghahalat, may pinapasirit na kamurawayan. Kaya malugsot po kita. Mababa kita sa bukid. Mabalik kita sa ordinaryo tang pagkabuhay. Pagkatapos po kanmisang ini, day pa man po nawara sa mga problemang binayaan ta dyan sa pintuan. Pagkatapos kaining misa, babalikan ta ang parehong mga problema, parehong mga responsibilidad, parehong mga kagabatan, pero bago na ang paghiling. Puon ngon yan, matios ako dahil aram kong may langit. Puon ngon yan, makusog ang buot kong magpadagos dahil aram kong may langit. This is the beauty of the promise of heaven. This is the beauty of the transfiguration. Salamat sa Diyos, may langit. Bako sanang ang kinakban na ini ang pinaunya. May langit na naghahalat para sa to. Tindog po kita, simbagon ta ang tataramon, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parpakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagsasarig sa Diyos, darhon ta sa iyaan sa tong mga pangangaipo, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an sa tong Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, makusog ang buot na magiya sa banwaan sa saindang paghulit dapit sa nadadangadang nakahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga tao magsigasig na naghahanap kang katotoohan, magiyahan ni Kristo, ang ilaw na nagliliwanag sa kadikluman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing maghimati kita sa tingog ni Kristo,
kun inaagyat niya kita na maging matinios, mabuot, mamumuton asin mapatinawad sa mga naging dahilan kan sa tong mga kakulugan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makagamiaw kun guraano kahalaga sa mata kan Diyos ang sa indang mga pagsakit, kun inaayon sa mga pagsakit ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa kapahingaluan asin liwanag na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, rumdumunta po ang satuyang mga bagay na linalauman, asin rumdumunan mga tawong pinangakong ipagpapangadji. Langit nun na Ama, paliwanagan mo kami sa samuyang kadikloman, pahilngan sa mo andalan pasiring sa imo. Daiman lugod kami magsayuma na magpaasan kan samuyang krus, tanganing makaabot kami dyan sa langit. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sakuyang sakripisyo, asinan sa indong arualdaw na pagsakripisyo, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, na ining sakripisyo, maglinig kan samuyang mga kasalan, asin sa pagselebrar mi kan Piesta Pascual, magpabanal kan hawak asin kalag kan sa imong mga paratubod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatanidan niya ang disipulos kan sa iyang kagadanan. Siya nagpahiling sa inda sa banal na bukid kan sa iyang kamurawayan. Tanganing, pati sa mga pagsaksikan tugon asin mga propeta, ipasabot na huli kan pasyon, makakamtan ang kamurawayan nin pagkabuhay liwat. Kaya, kaiba kan bertudes sa kalangitan, padagos kaming nagsiselebrar sa imo digdi sa daga, kan sa imong kadakulaan, daing untok na nagrurukyaw.
Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa pagkabuhay liwat, sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na ang mga biktima nin gyera, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Reyna nin langit. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog nasin da San Pedro, Santiago, San Juan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa satuyang Ama na yaon sa langit. Ama yaon na yaon sa langit, pagkaloob ng ngalan mo, magkaloob
Agagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu, bilang magturugang na tagalangit, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya, ang nagbukas kan pintuan nin langit, si Yesu Kristo, ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Naluhod bon gabos. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoi kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto, ngunyan, asin sagkod paman. Patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso may na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli ki Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Matindog po, mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan mga mamurawayon mong misteryo, naghihinguwa na magpasalamat sa imo. Tamantang yaon pa kami digdi sa daga, tinutugutan mo kami dawa ngunyan na makisumaro sa mga bagay na langit nun. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa Pro Seminaryo. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,127 pesos asin 55 centavos. Ang ambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,288 pesos asin 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 9,880 pesos asin 15 centavos para po ini sa Tada asin Opus Sancti Petri. Siring man sa Marso 2, sagkod 4, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin 3 duong masses for the dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaran nin kalag na buot niya tong girumdumon. Ang Katiwala 1008, magkakaigwa nin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrukyaw, Kudal-Kudal sa Veritas, sa Abril 11 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi, and proceeds kan nasabing aktibidad para po sa andurog sa Eskwela Outreach Program, ang ticket mababakal po sa opisina. Siring man ang nakolekta niya to para sa bulan nin Pebrero, hali sa Tada Canisters, igwang total na 11,196 pesos asin 75 centavos. So mga nagbalik po kan sa indang canisters, pwede na po nakuahon sa opisina ang Tada Canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Marso. Salamat po sa dani na pagtabang sa mga nangangaipo. Si Reverend John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Parish, Pidoran Albay, oordinahan sa pagkapadi sa Abril 2, sa oras na alas 8 nin pagkaaga, kasabay kan Chrism Mass sa Albay Cathedral. Kung sisay man po ang may aram na makakaulang kan sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tong parokya o sa chancery. Mauwot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging simana, mga anonymous, 4,000 pesos, 1,700 pesos, duwang 1,000 pesos, tulong 500, 100 pesos, SAB 5,000 pesos, Marino Family 900 pesos, Silvia Rico, 500 pesos. Marbida, 500. Naira Family, 400. Asin Devotee, 200 pesos. Diyos mabalos po. Matindog po. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pakiduko kan mga payo para sa bendisyon sa Kwaresma. Kagurangnan, danay na bendisyon ni ining sa imong mga paratubod, asin gibuhas sindang siring kaimbod sa marahay na bareta kan bugtong mong aki. Kaya lugod, makaya nindang padagos na magmaawot, asin maugmang makaabot dyan sa kamurawayan na kagayunan ipinahiling mo sa apostoles. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan po kamo kan mamumoto na Diyos, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, ihiras sa kapwa ang paglaom ni Kristo. Salamat sa Diyos.